حامد محمد بن محمد الغزالي ثم إلى روح قطب المقام الشيخ عبد القادر الجيلاني ثم إلى روح الإمام الشيخ سيد محمد بن عبد الكريم السمن المدني ثم إلى روح صاحب الولاية الشيخ العارف بالله الحاج محمد الرشاد بن عبد الله كلمفيان ثم إلى روح الشيخ العارف بالله الحاج محمد كشف الأنوار بن حجي إسماعيل ثم إلى روح شيخنا وأستاذنا العارف بالله الحاج محمد زين بن عبد الغني ثم خصوصا إلى روح الإمام الشيخ العارف بالله أحمد بن سليمان الزاهد ثم إلى روح الإمام الشيخ أحمد الرملي ثم إلى روح الإمام الشيخ أحمد الميحي ثم إلى روح الإمام الشيخ زين الدين بن علي المليباري الشافعي ثم إلى روح الإمام الشيخ سيد بكري بن سيد محمد شاطئ الدمياطي وأصولهم وفروعهم وجميع سادتنا الصوفية والأولياء الصالحين على تلك النية وعلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. استغفر الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Alhamdulillah wa syukurillah. Marilah kita bersama-sama memanjatkan rasa puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana dengan berkah taufik hidayahnya, ridha dan anugerahnya dan limpahan nikmat sehat afiat serta nikmat panjang umur yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita pada malam hari ini ditakdirkan, diizinkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk berkumpul, untuk berhadir sekaligus bersilaturahmi di tempat yang mulia ini, di masjid yang mulia ini, di majlis ta'lim yang mulia ini, dalam rangka mempelajari ilmu-ilmu yang berkaitan dengan ilmu fiqih dan ilmu akhlaq, yang mana mudah-mudahan dengan berkah ilmu yang sama-sama kita pelajari pada malam hari ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala mengampuni segala dosa dan kesalahan dan kekhilafan kita, mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita, meluaskan rezeki yang halal kepada kita dan mengakhiri umur kita dengan husnul khatimah. Amin amin Allahumma amin. Salawat dan salam tak lupa pula kita haturkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan atas para keluarganya dan para sahabat-sahabatnya serta orang-orang yang mengikuti jejak langkahnya min yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Al-muhtaramun wal mukarramun yang sama-sama kita ta'zimi, kita muliakan dan kita cintai para alim ulama, para guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus yang ulun hormati dan ulun muliakan seluruh bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, seluruh jamaah majlis ta'lim Masjid Besar Al-Hidayah Desa Bawahan, yang mana mudah-mudahan kita dirahmati, diampuni, diridhai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita sampai semalam warrabi'u yalah. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa matta'ana bi'ulumihi fid dharaini amin. Warrabi'u, dan bermula rukun wudu yang keempat, jarsidin mashul qalili min basyaratir ra'si, yaitu menyapunya oleh orang yang berwudu, baik ia laki-laki atau perempuan, akan sebahagian kecil daripada basyaratir ra'si, kulit yang ada di batasan kepalanya, kulit. Nah, misalnya rambut orang nih luruh ya kah? Luruh. Nah, ya kah? Nah, kenakan
kulit sebagian kulitnya nah cukup aja sudah. Luruh sebagian misalnya. Ya kah bahasa kita baharin apa sulah kah? Longor ya kah? Nah, asal nah masah aja nah kada perlu dibasuh. Nah, asal nang kulit di batasan kepala barang aja di sini kah? Di sini kah? Di sini kah? Di sini kah ya kah? Nah, sah aja sudah tuh. Atau jersidin au min sya'rin atau jersidin bisa juga kini caranya nah jersidin cara menyapu tuh cara nang kedua kini nah jersidin au min sya'rin atau menyapunya orang yang berwudu baik ia laki-laki atau perempuan akan sebahagian yang sedikit saja min sya'rin dari rambut. Nah, sya'rin ini rambut. Nah, yang mana rambut ini sifatnya jersidin la yakhruju an hadir ra'si, yang tidak keluar rambut itu dari batasan kepala, pokoknya daerah kawasan kepala. Nah ya kah sampai mana aja tuh tak. Nah ya kah hendak belakang sini kah di masahnya, hendak di muka kah apang suruyan jerendah bener ya kah macam suruyan Cristiano Ronaldo ya Allah ada keren lagi ulun jermunya kena budu jadi di sini. Kalau pinanang didatang ini kada hendak lagi kena ya Allah karena lantaran suruyan nih suruyan nih tak obah-obah. Jadi supaya jangan suruyan tak obah-obah di mana pokoknya rambut nang ada di batasan kepala nanya masah. Lau mudda ay asy'aru tadi jikalau ditarik ya kita ya kalau ditarik akan rambut tadi kada keluar dari batasan kepala. Ini nah kita tarik tetap sini jualannya. Nah ya kah lain kena panjang teulur macam bini-bini ya lah bini-bini kan rambut ada tikas sini ya kah atau misalnya nang panjang-panjang kayak di Jawa tuh kan ada kiai-kiai Gus Muapik Habib Bahar ya kalau nah panjang rambut sidin ya kah amun wudunya tak ditarik telah rambut ini nah keluar dari batasan kepala lalu ujungnya tuh disapu. Nah kada sah tak menyapu rambut kita nang panjang nang luar dari batasan kepala kada sah kita tak rambut ya kah kalau rambut Nabi kita kan tiga sini kelak lah rambut Nabi kita tah. Nah bainal jummati wal waprah rambut Nabi kita ya lah ada pian salah satu di antara waliullah nang ada di Hadramaut sana siapa Al Habib bin Abdullah bin Alwi Al Haddad. Beliau ini jar kata ulama dan orang-orang soleh nang sezaman beliau istilahnya nih lah sunnah Nabi kita nang digawi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam hampir istilahnya hampir kada tertinggal digawi sidin berataan nang sunnah Nabi tah ya kah nang Nabi kita gawi itu digawi sidin berataan hampir kada yang tertinggal. Jadi ulama atau orang-orang soleh di zaman sidin bingung sebuting lagi sunnah Nabi kita nang belum digawi sidin yaitu rambut panjang ke sini nah nang kayak pathe ini nah panjangnya kan nah ini nah ya nah ini gitu ya kan. Lalu ulama menghadang-hadang pebila sidin memanjangkan rambut nenek supaya nang terpanjang macam sunnah Nabi nih nang tikas sini nih nah tikas bahu sini sekalinya sidin sebelum meninggal pian ya kan digaringakan Allah Subhanahu wa taala garing sidin garing sampai membawa umur beberapa bulan. Lalu rambut ini nak ada tetatak panjang sampai tikas bahu sini rambut sidin. Lalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun meninggal sidin. Jadilah saking hebatnya sidin sampai rambut aja tah kada dimatiakan dulu. Nang gitu Allah Ta'ala lah maatur para wali-wali Allah cucuk kayak sidin jua berdoa tah di surah Yasin tah doa Yasin itu kan karangan sidin jadi sidin warzuqna kamalal mutaba'ati lahu zahiran wa batinan dikabulakan Tuhan sekalinya dan berikan Allah Ta'ala akan kami ini jersidin di surah Yasin di doa surah Yasin kamalal mutaba'ah sempurna bujur mengikuti lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baik zahir gawian sidin nang zahir atau gawian sidin
batin. Pas meninggal jar rambut sidin hingga sini kada ditatak panjang ya kah. Amun kita hingga sini rambut sangat orang kena ketua FPE atau ketua Banser kah kena ya kah. Amun di Jawa rata-rata kayaknya tuh panjang rambut ya kah. Amun di sini gondrong tuh pinam bari tukutan sedikit ya kah. Ya kah. Lau mudda jar sidin, jikalau ditarik rambut nitena kada keluar dari batasan kepala lalu pian sapu di mana aja sah-sah aja. Bahkan di dalam walau wahidatan sekalipun pian menyapu sehelai rambut aja sah. Nah sebuting aja basilan aja. Nah sah. Atau kada perlu sebuting setengahnya aja au ba'dha. Nah jadi indah orang aja. Wah, ya kah ba'dhah aja sah aja sudah itu. Tapi nang bagusnya kita ya kah yaitu menyapu keseluruhan kepala dengan meletakkan ini ibu jari di sini. Nah, telunjuk di sini dijalanakan berataan jari-jari. Nah, minta. Nah, lalu bulikakan ulang. Nah, sekali gitu ulang. Nah, pajar di kitab fikih tak khurujan minal khilaf jar ya kah? Karena untuk menghindari daripada menyalahi imam madhab nang mewajibkan menyapu keseluruhan kepala. Imam siapa? Imam Malik. Imam Malik keseluruhan kepala nih. Itu tah. Amun besurban nyaman aja. Nah atau kopiah pian indah mencabut. Hendak dapat berkahnya juga nih. Kena banyu di manakah misalnya? Banyu-banyu nang bagus pian wuduakan ya kah? Nah biar aja. Nah kada apa-apa. Ini hitungannya kena jangannya nang di sini walaupun tutup kopiah ataupun surban kada jadi masalah. Ada bapak indah bercabutan lagi surban nih ya kah? Karena jalan nabi kita bisa dilihat sahabat waktu sidin berwudu sidin kada melepas surban sidin bandakan di kepala aja tapi dibuka sidin sedikit sini di ubun-ubun nih nah disapu sidin sampai ke atas surban belikakan sidin. Nah berarti boleh aja gureh tah ya kah? Kalau kena melihat orang alim wudu antiknya nih jar pindah nyalah jar ya kah. Nah dibukakan sidin kitab kena lalu bingung aja kena ya kah. Boleh gitu kayaknya jar ya. Nah gitu tah boleh aja nang gitu ya kah. An haddir ra'si jar dari batasan kepala di dalam al muradu jar kaunuhu fi haddihi bil fi'li. Nah dikehendaki dengan rambut nang berada di batasan kepala yaitu keadaan rambut itu memang sebenarnya di kawasan daerah kepala andakannya hatta laukana mutaja'idan sehingga jikalau keadaan rambut itu pun maaf ulun keriting keribok ada kalau njak rambut orang nang daerah Afrika tah. Nah keriting lalu ya kah bihaitsu law mudda rambut keriting itu kan amun ditarik ya bener mi ya kalau mau ditarik panjang bener ya kan macam Bahari itu macam Edgar David pemain ada ujar ulang kampung Bahari 1998 Piala Dunianya tuh rambut sumbu kompor orang ya iya bener sumbu kompor kalau rambutnya tuh ya kan. Nah ya kan ditarik tuh rambut keriting tuh naik lah berpanjang lah. Nah amun nang gitu kayak pak bihaitsu law mudda jikalau ditarik akan rambut itu kharaja anir ra'si ikal nya keriting ikal lain lah keriting lain. Nah keluar lalu ditariknya keritingnya tadi di anunya di ujungnya najar. Nah lam yakfil mashu alal qadril khariji maka tidak cukup menyapu atas qadar nang keluar dari batasan kepala tadi kada kawal lagi gitu habis. Qala Allah Ta'ala apa dasar hukum? Apa nih dasar hukum ketika kita berwudu wajib membasuh sebahagian kepala? Dalilnya apa? Dasar hukumnya apa? Di mana Allah Ta'ala nih memerintahkan? Ya kah? Ada sekalinya dalam Quran wamsahu biru'usikum. Nah ulama wabil khusus para fuqaha madhab syafi'iyah Bapak Ibu sekalian mereka menafsirkan huruf ba tuh nah wamsahu biru'usikum tuh nah ba tuh bermakna ba'dha tuh di dalam ti al ba'ulit tab aidi yalah berarti gue gitu maknanya wamsahu ba'dha ru'usikum dan sapulah olehmu ujar fuqaha madhab syafi'i ini tafsirannya akan sebahagian aja
ba'du bimana ba'du, akan sebahagian dari kepala kamu. Ada Imam Malik kada madahkan kada jisidin ba'du kada ba'du ziyadah aja, wamsahu ru'usakum, jadi harus sebagian. Ya kah? Sah-sah aja tafsirannya ya kah? Sesuai dengan ilmunya masing-masing gitu tah. Nah, al-ba'u litab'id, karena itu disambung di dalam wakila ghairu dzalik. Jujur kah? Ada orang kada sama kitab gure wakila ghairu julak aja. Nah, iya mulai colol ini. Tertawan ya. Ghairu julak juga keingatan julak mengirimin apakah ya kan? Dan dikatakan ada juga pulang makna batu kadali tabaid kama fit tafsir sidin, sebagaimana di dalam tafsir Al-Qur'an kayak itu tah wamsahu biruusikum. Jadi makna Qur'an ini luas ya kan? Makna Quran ini luas benar. Man kita mau memahami munnya kita iti-itihi pian ayat Quran tuh unik sedikit. Contohlah ulun tadi terbaca tafsir sedikit nah surah Syu'ara. Di situ kisahnya tah para pemuka-pemuka, para menteri-menteri Firaun kan diperintahkan Firaun mengumpulkan tukang sihir. Ialah ringkasnya dapat tukang sihir nang ahli-ahli nang jago-jago sihir ya kah. Lalu tukang sihir ini datang ke hadapan Firaun, langsung aja lah nengaran gawian hendak bertanding nih lawan Nabi Allah Musa ya kan, membuktikan nang mana bujur nang mana nang salah ya lah. Firaun ini nengaran gawian nang sulit dan ngalih lo tah karena langsung aja minta jatah dulu. Qalu a'inna lana la ajran in kunna nahnul ghalibin. Jadi harus masang tarif kisahnya nek. Nah di sini ya kah kebiasaannya ya kah kita orang-orang nang mengambil proyek-proyek atau apa ya kah bujur loncat harus ada anggarannya berapa aja jujur kan. Di situ tak mirip qalu a'inna lana la ajran. Firaun pian nyuruh kami bertanding dengan Nabi Musa. Napa gerang dulu imbalannya amun kami menang nah napa ujar Firaun kini nah qala na'am tenang aja, masalah upahan honor siap dibayar buah nikam, tambahnya bonus lagi no supaya orang semangat begawi itu kan. Jadi bila orang lembur tuh harus diberikan bonus. Gitu nih orang begawi lembur macam Haji Ayub lembur misalnya kan, nah harus berikan bonus nih. Qala na'am umpama aja nih lah. Ya kan ujar Firaun kan ada bonus, ada gaji, ada honor, tambah lagi bila ikam bujur menang wa innakum idzal laminal muqarrabin. Berarti kan ngarannya supaya usaha tuh bagus ya kah, proyek tuh bagus, perusahaan bagus, seterusnya apapun yang kita pegang amun hendak supaya bujur-bujur bagus tuh ya kah sesuai tah pemberian upahannya nih tuh. Ya Allah, tambah lagi bila orang tuh berhasil berikan bonus sesuai dengan apa metode Firaun sekalinya ya kan. Yang itu pemahamannya lah sedikit banyaknya ya kan. Amunnya kenapa aja kadang-kadang mau bagus, kadang mau maju, karena memang kadang-kadang ya kan terkena begawi bihmat atau nang kaipa misalnya anak buah nih tapi dibari kada sesuai dengan lelahnya tadi. Nang gitu panjangnya macam-macam ya di Quran tuh lagi mun kita mau memahami gitu telah. Habis walau ghasalahu, dan jikalau membasuh ia akan kepalanya kepalanya dibasuhnya dicalapnya sekali badala mashihi sebagai gantian menyapunya ia akan kepalanya. Dibasuhnya dicabutnya kopiah basuhnya sekali nah ditanainya gitu nih keren nah basuhnya sebagian boleh aja lah ajza'ahu jadi ya kah, maka mensahkan oleh basuhan itu akan masah tadi, karena sudah hasil aja nang dikehendaki dari masah tadi kan. Masah tuh yaitu sebatas menyampaikan basah nang di sini aja gura ya kah, basah nang ada di telapak sini nah mun dibasuh nih tuh lah pada masah lagi nih tuh sebagian lalu ngarannya wakadha. Dan begitu juga di dalam tuh nah lawadha'al yada alaihi, jikalau meletakkan ia kan tangannya nang basah nanya di banyu taknya lah basah lah tangannya gitu aja nah cukup aja dah nih
kada perlu ditikitnya di andaknya gitu dah. Nah, min ghairi murrin jar, dengan tanpa apa tak melaluakan apa tak tangan. Kada nang kitu nah nang kitu aja nanya. Nah ya cukup aja sudah. Cukup aja sudah. Lihusulil maksudi, karena hasilnya yang dikehendaki yaitu menyapu sebagian kepala tadi. Amma sya'rul ladzi yakhruju an haddir ra'si, adapun rambut yang keluar oleh rambut tadi dari batasan kepala, ya sudah kita bahas tadi. Bil maddi, dengan cara ditarik, ya kah? Ditarik dah keluarnya nah kayak rambut bebinian, ya kah? Ini harus paham nih bebinian nih nang di belakang budu nih. Amun pian budu pian tarik rambut pian di hujungnya tuh aja pian pian sapu ada sah tak? Ya lah, nah ujungnya tuh ada sah. Jadi pian hendak sah tuh mulai sini nah, mulai awal akar tumbuh rambut itu nah itu nah, ya kah? Nah gitu tak, ya kah? Pastilah bujur tuh dinaikkan. Amunnya hujungnya aja keluar dari batasan kepala dengan sebab ditarik tadi, lalu misalnya bubuhan binian nih disapunya hujungnya tadi, cukuplah sidin kada boleh. Fala yakfil mashu alaihi, maka tidak cukup jadi sidin menyapu atas nang rambut nang keluar dari batasan kepala tadi. Habis. Wal khamisu, dan bermula rukun wudu yang kelima, yaitu ghuslu rijlaihi ma'a ka'baihi, membasuhnya orang yang berwudu baik ia laki-laki atau perempuan akan dua kakinya beserta dua buku lalinya, min kulli rijlin, dari tiap-tiap satu kaki. Sebuting batis, sebuting basuhan, sebuting batis, sebuting basuhan. Apakan lagi kawapian panjang akan basuhan itu sampai ke landau pian, di tangannya sampai inggan sini nah, muhannya sampai nang gurulah sampai lembaran lehernya nata basuh juga ya kah? Gurroh ngarannya di sini, ngarannya tahjil di tangan nih, melebihi basuhan wajib. Di batis tahjil juga ngarannya. Maka jen Nabi kita orang ini kena hari kiamat, inna ummati, jar Nabi kita, sesungguhnya nantinya ada sebagian di antara umatku, yud'auna yaumal qiyamah, mereka akan dipanggil kena pada hari kiamat dengan panggilan kemuliaan dari Allah, ya kah? Pas dipanggil dalam keadaan mereka ketika dipanggil muha mereka, jar Nabi kita, gurron muhajjalin, karena mereka selalu melebihkan basuhan nang wajib di muka, gurrohnya panjang benar. Nah muka mereka bersinar terang benderang, indah pada bulan purnama lagi. Tangan mereka sama bercahaya juga, kaki mereka bercahaya juga. Sebabnya napa jar Nabi kita, min asaril wudu'i, wa fi riwayatin min isbaghil wudu'i, dari sebab bekas-bekas basuhan wajib nang mereka tambahkan, nang mereka lebihkan, ya Allah, atau dari sebab menyempurnakannya mereka sunnah-sunnah wudu. Karena itu jar Nabi kita, famanis tata'a minkum an yutila ghurratahu, maka barang siapa mampu kuasa kawa di antara kamu wahai umatku, jar Nabi kita, bahwa ia memperpanjang akan basuhan sunat di muha. Jar Imam Bukhari nih tikas sini, ya kah? Nah riwayatnya ghurratahu di dalam Sahih Bukhari. Lalu tambahan Imam Muslim, wa fi riwayatin li muslimin, jar ada kena zada muslimun, jar telah menambah oleh Imam Muslim, famanis tata minkum an yutila ghurratahu, itu enggan Bukhari dikasih itu aja ghurrahnya aja, Imam Bukhari nyambat Nabi kita. Tambahannya di Sahih Muslim ada wa tahjilahu, barang siapa mampu di antara kamu memperpanjang atau menambahi basuhan sunat di tangan dan di kaki, falyaf'al, jar Nabi kita, maka hendaklah ia mengerjakannya. Bagus tuh dilabihi, ya kah? Nah gitu tah. Wal ka'bani, dan bermula ka'bani, jasirin apa artinya ka'bani? Ya buku lali orang bahari nyambat. Huma, bermula al ka'ban itu al azmani, yaitu dua tulang gue, annati'ani, yang muncul, yang nampak, yang tumbuh dua tulang itu nah, minal janibaini, dari dua pojok, ya kah, sebelah kanan dan kiri. Coba itu ada lonjak, ya lah, ya mata kaki, ya kah, buku lali jurang bari.
inda mafsilis saqi pada sendi landau wal qadami dan sendi kaki cecupuan yang itu ya lah berasok awak kita nih ya lah berasok. Qala Allah taala wa arjulakum ilal ka'bain, dan basuhlah olehmu akan masing-masing kaki kamu sampai, artinya beserta dua buku lali. Lam itu bermakna ma'ata, nah beserta dua buku lali. Habis. Wasadisu at-tartibu, dan rukun wudu yang keenam yaitu kena at-tartib, terurutkan. Sampai di situ kita belajaran dulu fikih, Allah alam kita sambung. Qala al-musannifu rahimahullahu taala wa matta'ana bi'ulumihi fid daraini amin. Masih masalah taubah lah. Wa qala alaihi salam, dan telah bersabda oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, lallahu afrahu bi taubati abdihil mu'mini min rajulin nazala fi ardin muhlikatin ma'ahu rahilatuhu 'alaiha ta'amuhu wa syarabuhu fawada'a ra'sahu fanama fastayqadha wa qad dhahabat fatalabaha hatta idza ishtadda 'alaihi al-harru wal 'atshu aw ma syaa Allah qala arji'u ila makanil ladzi kuntu fihi fa anamu hatta amuta fawadha'a ra'sahu 'ala sa'idihi liyamuta fastayqadha fa idza rahilatuhu 'indahu 'alaiha zaduhu wa syarabuhu fallahu ashaddu farahan bi taubatil 'abdil mu'mini min hadza bi rahilatihi. Apa mepian nak? Paham ya lah ya, mana tamatan Darussalam paham aja bang kira-kira ya kan nih maknanya ya lah. Nah, jar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, lallahu, benar-benar Allah subhanahu wa ta'ala itu afrahu, ya kah, bersangatan gembira dan senang bitaubati abdihil mu'min, dengan bertaubatnya seorang hamba Allah yang beriman. Laki-laki kah, bini-bini kah, bertaubatnya lawan Tuhan. Nah Allah Ta'ala tujar Nabi kita lebih gembira, lebih senang, lebih suka dibandingkan apa? Min rajulin, daripada seorang laki-laki, dibandingkan dengan seorang laki-laki. Ujar Nabi kita, yang mana seorang laki-laki ini Bapak Ibu sekalian, nazala fi ardin muhlikatin, telah singgah ia, telah beristirahat ia di daerah kawasan yang membahayakan, ya kah, nang kada aman, nang kada ada makanan, kada ada minuman. Bahasa orang bahar itu kan mapazah, padang pasir. Nah istirahat seorang laki-laki tadi di padang pasir, tengah gurun, nang panjang, nang luas bener, nang panjang bener rutenya. Nah lalu jar Nabi kita, ma'ahu rahilatuhu, dalam keadaan bersama seorang laki-laki tadi terdapat rahilatuhu, tunggangannya, untanya. Bahari kan alat transportasi paling kuat itu unta lah ya kah, paling kuat itu unta sudah. Ya Allah, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zinah. Kuda, unta, seterusnya. Ya Allah. Nah lalu jar Nabi kita, alaiha ta'amuhu wa syarabuhu, dalam keadaan atas tunggangannya itu terdapat bekal makanannya, wa syarabuhu, dan bekal minumannya. Ya kan, istirahatnya di padang pasir, tidak ada minuman, tidak ada makanan, tapi membawa kendaraan, membawa tunggangan, membawa onta. Di atas onta tadi, di awak onta tadi penuh dengan bekal-bekal makanan dan minumannya, keperluan untuk bertahan hidup, keperluan untuk bertahan hidup di padang pasir. Lalu lantaran keuyuhan, kelelahan, ya kah, karena tapi kawa istirahat dengan teratur, ya kita maklumlah di atas tunggangan itu kan kada kawa guring bujur. Kita berkendaraan tuh atau di atas mobil itu atau di atas pesawat itu, Bapak Ibu sekalian, istirahat kita beda lawan yang tandak di bumi ini lain, kualitasnya tuh lain, kualitas tidurnya tuh lain. Ujuran. Karena itu jar Nabi kita di dalam satu riwayat, as-safaru qit'atun minal
azabi. Urang belayaran itu jen Nabi kita ya kah seolah-olah perlayaran itu adalah satu bahagian daripada tersiksanya seseorang tadi. Pertama jen Nabi kita yamna'u naumahu. Urang belayaran itu menegah akan tidurnya. Tidur kada kawa nang bujur-bujur nyenyak tuh kada kawa aja walaupun di atas pesawat ya kan kena terbangun jar di atas pesawat kah di dalam laut kah kone jar ya kan ya kan aja biar dalam pesawat walaupun VVIP tetap kena kada no coba mun kita di rumah yalah ya Allah. Nah orang berlayar tuh jar Nabi kita menegah ya akan tidurnya, kemudian menegah perlayaran yang panjang itu akan apa makannya, akan beristirahatnya, akan minumnya ya kan ujur kah. Nah ini nah istirahat kesanya karena kelelahan lalu beristirahat di satu tempat nang sunyi nang tidak ada makanan minuman, padang pasir nang tandus, sinar matahari bersangatan kuatnya, derajat nang sangat tinggi, kelelahan. Fawadha'a ra'sahu, kemudian ia meletakkan akan kepalanya, mandak kayak ke kepala nang ngaran orang koyuhan ya kah, panama, maka guring ia akan sebagai guring mati kada ingatan lagi sampai nang orang nang hendak berniat jahat tak kada ingat lagi orang koyuhan ya kah uji orang tuh guring mati tadi bang, guring kada sadarkan diri lagi. Pas ternyata tidur dengan kelelahannya, lalu setelah itu bangun pas tayaqadha jar Nabi kita, kemudian bangun orang nang uyuh tadi nang guring tadi. Waqad zahabat, dalam keadaan tunggangannya untanya tuh hilang sekalinya. Oma kayak bagian ini mental ya kita nih bisa tekamih di Selawar nih kira-kira ya Allah, tekamih di Selawar nih padang pasir, nah mana untaku jar kadada lagi. Fatolabaha, maka mencari-cari ia akan ontanya tadi, akan kendaraannya tadi, ke kanan, ke kiri, ke muka, ke belakang, ke selatan, utara, timur, barat, seterusnya cari kada terdapat juga. Hatta idza ishtadda alaihil harru wal atashu, sehingga pada waktu benar-benar bersangatan kuat atasnya tuh oleh napa sinar panas, wal atas dan haus ya Allah. Jadi haus nih pian yang paling berat bertahan hidup tuh di situ. Orang tuh kada makan 2-3 hari tahan aja, tapi kalau minum nih ya kah, nah ini berat udah nya minum nih nang iyanya. Kan ada orang daerah mana tuh ulun melihat di TV nang inya larut sampai ke Jepang sana kah, bertahan hidupnya di laut ya kah. Nah asal ada dingin aja, padahal kada makan orang mana kah tuh, kurang lebih berapa bulannya dapat di tengah laut hidup aja, asal ya kah ada nang kawal diminum. Jadi minumnya tuh jar di tengah laut tuh yang kayak pak bajunya jar di anunya dicalapnya ke laut, di parahnya no, di parahnya nih banyu laut tuh nya, banyu laut kada kau diminum, banyu laut tuh mun diminum makin bahaus. Pian minum banyu laut lah, pian minum makin bahaus itu banyu laut. Jadi inya maakali supaya memfilter banyu laut itu bajunya di parahnya. Nah di parahnya nang basah-basah tuh jilatnya gitu aja, gitunya bertahan hidup. Ada ulun melihat di TV itu orang mana kelingat ulun ya kah selamatnya. Nah sama di hadis ini ya kah masalah haus juga ya kah bujur kalau mun orang kada makan tahan aja, tapi mun kada minum nih ngalih bener. Karena itu orang buka puasa jak napa banyu mantep jak na aja ya. Bedolo ya banyu. Aja au masya Allah, atau keadaan yang Allah Ta'ala kehendaki jar Nabi kita putus asanya luar biasa sudah. Kada mungkin lagi sudah aku nih tetamu kendaraan atau binatang tungganganku ini kada lagi sudah. Tinggal aku nih mahadang ajal aja lagi. Qala, lalu berkata seorang laki-laki tadi jar Nabi kita, arji'u ila makani, kalau begini aku atau saya ingin kembali ke tempat saya semula, alladzi kuntu fihi, yang mana aku jar nang kesesatan nang kada dapat apa tadi, nah kehilangan apa, kehilangan onta tadi, aku bebulik aja kan jar sudah ke tempat aku nang tadinya aku pada tempat situ aja sudah kan jar matinya nyaman ya kah. Fa'anamu, kemudian aku tidur, hatta amuta, sampai aku meninggal dunia. Nyapian bagusnya gini, kalau kita lah tersasat, kita kada mandagi tersasat lah, terpisah rombongan misalnya, jangan mengumpati orang tuh, jangan mun sudah sadar sasat
di mana kita ingatnya tempat kita nang terdahulu kembali ke sana nang itu lebih bagus daripada menggiringi atau bertempat di lain karena orang mencari ngalih. Nah ini Siti Aisyah radhiyallahu anha Bapak Ibu sekalian ketika beliau ditinggalkan pasukan muslimin ada kalau nang beliau dituduh berselingkuh dengan Sofwan bin Mu'attal. Nah ini kalau orang belajar hadis paham nih ya kah. Nah ketika Nabi kita meninggalkan Siti Aisyah ya kah ketika Sidin hendak qada hajat ya lah ketinggalan rombongan kalau Sidin kada mau kesana kemari itu kada mau di situ-situ aja Sidin. Nah ini menunjukkan perempuan pintar ya kah situ-situ aja supaya orang napa kadang ngalih mencari kalau nong kena telepon sini orangnya beralih-alih ya kah tambah disembunyikan hantu beranak ulang ya kah makinnya begendang nyiru mencari lalu ya kah ya kah. Nah Siti Aisyah tuh Sidin ketinggalan rombongan kan sasat karena Sidin kada kau menuju bulik tuh di situ-situ aja Sidin mahadang jadi orang menuju tuh nyaman mencari itu nyaman. Nah itu sama nih nah di hadis ini sama aku kembali aja ke tempat yang aku tadinya berada pada tempatnya itu fa'anamu maka aku tertidur maka aku tidur hatta amuta sampai aku meninggal putus asa sudah tidak ada harapan lagi. Fawadha'a ra'sahu ala sa'idihi kemudian meletakkan iakan kepalanya di atas pergelangan tangannya. Nah ya kita mahadang mati aja lagi sudah haus sudah kada apa-apa lagi di tangan liyamuta agar supaya nyanya mati. Ternyata teguring ya kah pas tayqadha setelah tertidur lalu bangun nang rahatan putus asa nang kada harapan hidup lagi tadi lalu terbangun jar Nabi kita ternyata faidza rahilatuhu indahu maka tiba-tiba unta atau binatang tunggangannya tadi berada di hadapannya. Nah alhamdulillah ya kah doa selamat 40 kali itu Bang ini baca ya kah bah kada kau dikisahkan lagi dah. Nah jar terdapat kesalinya jar ontanya terbulik pulang sekalinya jar nah maka tiba-tiba jar Nabi kita untanya atau tunggangannya itu berada di sampingnya dalam keadaan penuh alaiha zaduhu wa syarabuhu dalam keadaan utuh dan penuh di atas tunggangannya tadi masih utuh lagi bekal makanannya masih ada ya kan minumannya masih ada ya kah. Nah apalagi seterusnya duitnya masih ada teleponnya masih ada misalnya kan ini kan di telepon itu yang ianya pulsanya masih ada ya kalau masih aman lagi. Nah maka jar Nabi kita kan senangnya luar biasa kalau nah fallahu asyaddu farahan maka Allah Ta'ala itu jar Nabi kita asyaddu farahan lebih bersangatan senang dan gembira dibanding bitaubatil abdil mu'min dengan bertaubatnya seorang hamba yang beriman dibandingkan min hadza birahilatihi dibandingkan ditanding dari gembiranya seorang laki-laki ini dengan mendapatkan binatang tunggangannya tadi. Nang kepe himungnya kita jangankan itu kita kadang ingat mandak duit aja bila terdapat tuh kayak rasanya hati ya nah jadi kawas orang berjalan hari ini aja ya lah. Nah itu duit aja hanya apalagi daerah nang bahaya nih ya lah. Nah nang kayak itu tah artinya Allah Ta'ala senangnya gembiranya sukanya ya kan terhadap taubat hambanya yang beriman. Habis lalu jarasidin utlub mataban bin nadamati muqli'an wa bi'azmi tarkiz dzambi fi mastaqbala. Nah di sini kena sidin menerangkan rukun-rukun taubat kena. Jadi sini nyuruh kita kena cari jadi tempat bertaubat. Tempat taubat itu tiga macam, menyesali, nadamah menyesali, muqli'an berhenti total daripada dosa yang pernah dilakoninya. Yang kedua nih wabi azmi tarkiz dzambi dan bertekad bujur di hati berniat bujur meninggalkan kesalahan yang pernahnya kerjakan di masa yang telah lampau yang telah lewat ya kah fi mastaqbala pada masa yang akan datang koler lagi bubulik-bulik. Nah 3 butik syarat taubat ini lawan Allah Ta'ala. Lalu jarsidin apabila lawan makhluk wa bara'atun min kulli haqqil adami wa bara'atin ya kah wa bara'atin dan dengan minta rela kena ini bila ada lawan makhluk ya kah
minta rela dari tiap-tiap hak-hak yang pernah temiliki, takui, tepakai dari manusia. Walihadhil arkani far'a wa kammila, dan bagi rukun-rukun taubat ini maka periharalah olehmu dan sempurnakanlah olehmu. Dzakaran nazimu, telah menyebutkan oleh pengarang nazam fi hadainil baitain. Nah, sampai di sini dulu kita belajaran pada malam hari ini. Wallahu alam bisawab. Sampai situ dzakaran nazimu, wallahu alam bisawab. Ulun minta ampun, minta ridho, minta halal jika ada khilaf dan salah baik perkataan atau tingkah laku yang kurang berkenan kepada pian-pian seberatan. Ulun minta ridho, minta ampun, minta halal. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa dan kesalahan dan kekhilafan kita, mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita, meluaskan rezeki yang halal kepada kita, dan mengakhiri umur kita dengan husnul khatimah. Amin amin Allahumma amin. Ila hadratin Nabi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak waj'alna mimman yusari'u biridak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asaka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'azim. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyati ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Ma syaa Allah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim.